Bugünkü bişir rektadımız Hasan'la ünlü mihman ile ne yada çay sen vatımız Tüycülü kökül terelken azı insan valiyan kökü Ana şondan mozaik tortu bişir yad Bir gavimizin içine tüydümüzü koyyaz İnni şekerimizi koşyaz Sonra da kakao İnni oz erit koyan sariyamiz koşyaz Şekerku eriyan çakarştır yaz Şekerimiz eriti İndi olsa görüşünüz yağlı size tanış kökeni, braliniz bilen katı maydala mancık içine koşuyaz. Hemmesini koşup olamuzsan, çemşen kömeği bilen karıştırıp çıkyaz. Kov edip karıştırdım. İndi olsa tortumuzun şekilini bet bilme üçün bir paket geydirdim men, Kek kavun olanım. Çemşen kömeği ulen şekilini veriyen. Kov edip şekilini verim son üstüne paket yaptım ve iki saat hala dinliğinin dondurucusunu karıştırıyan. Ana tayar vallahi. هکلینگ the north